Seht das? Ein Eisenboden. Damit ich kooner aussichgruben kann. Da, Lamperl. Ein Gitter, hast du so was dabei? Seht das? Hinter Gittern. Der Creativerse-Knast. Der Haunted Wall da hinten wieder. Mit der Haunted Wall. Ja, pass auf. Die Lampen sind schon mal fort. Da noch ein bisschen Gitter. Oh, da brauch ich dringend meine Säulen. Und da muss ich rum. Zu meinem Leidwesen. Ein Gebuddel. Bitte her. Ja, Mann, die Dauer, gell? Und das Gute ist, wir haben noch zwei Zellen. Und die anderen zwei sind größer. Das heißt mehr buddeln. Pass auf, Adobe Slabs. Beziehungsweise Adobe Wall. Und der ist aus? Ist er nicht. Ich hab mich schon gewundert. Da hab ich gepflegt im Kreisky, dat der Dreck fliegt. Jawohl. Und Schwein, Schluss damit. Da is widder die Tür. Ja, bei do einer. Nimmt einfach en Schnaps rein. Am frühen Morgen. So, ich brauch jetzt, meine Gatter sollen Dieren. Moment, do geht doch was. Eine Kloschüssel. Bitte, eine Schüssel do her. Eine do her. Oh, do hinten kemmen aa noch zwo rein. Do, die sollen, seht das. Also, do in so en Luxusknast is das nix. Ich mein, die Zell is zwar geräumig, aber en großen Komfort hast du nix. Und den brauchst du nix. Wo sagt er? Kein Blut mehr. Da bin ich rundvoll, gell, mit dem Trick. So, jetzt hab ich, oh Gott, was hab ich gemacht? Da drum war jetzt mei Straß, oder? Ich Depp. Ja gut, heftig. Da muss ich dann wieder zuschorren. Wie schaut denn aus, der ganze Schlamassel? Ja, gut. Die Straß weggerissen. Ja gut, ich kann verkaufen als Straßenarbeiten, gell? Machen bei uns aa immer gern. Die Straßen aufreißen. Geiler Burm. Die Zell is zu. Un ein Bitterl konnt er gleich haben. Wenn er uns mag. Pass auf. Do ein Bett. Un do ein Bett. Awwer es geht noch schee. Er hat den Blueprint, hat gleich widder zubaut. So, den brauch ich jetzt. Wo brauch ich den? Die Treppel. Wo war die vonnöten? Also, bumm, die Zell is komplett. Waschbecken, oder? Die genauso. Do ein Waschbecken. Do brauchen mer noch eine geile Schüssel. Dann mach ich bei der, oder? So, dann muss ich grad do in die Grumm. Die letzte Zelle. Un die letzte Zelle is die besondere. Wer Profi is, der kennt die Zelle. Ja gut, des siehst schon, gell? Der Trick is hartnäckig. Er wollte nicht weichen. Er wehrt sich do mit alle Mittel. Aber langsam aber sicher werden mer hier. Ja, mit die Blöcke geht mer nicht aus. Aber so is, gell? Ja gut, sehn mer schon. Wenn's irgendwo fehlt. bei der do im Klo. Der Boden fehlt mir aa noch. Pass uff, Bücherregal. Hot des dabei? Natürlich net. Okay, Rasta. Ein Bücherregal, wenn ich bitten darf. Bettel brauch ich aa. Aztec Lantern, wo brauchst denn die? War die irgendwo vonnöten? An des kann ich mich gar nimmer erinnern. Hoppala, Bücherregal. Do ein Bettel. Do der Stuhl, dann hab ich's, oder? Okay, Mann. Die Special-Zelle. Mit Stuhl davor. Ich glaab, die kennst, oder? Un des is die Treppen. Wo die hinführt, weiß keine Sau, gell? Zumindest geht bis do her. Aber Kumpel, ich sag dir, wir haben's, oder? Also ich sag dir, die Polizeistation is fertig. Die, was do noch uffleucht, die brauchst gar net. War grad der unnötige Scheiß. Ja, pass uff, jetzt macht ma grad noch. Die do raus. Und Bruder, wie schaut's aus? Kein Slab mehr. Bruder, des stimmt doch net. Aber des mit der Zelle, des geht ja genau aus. Do is schon die Dicken. Ja gut, wart einmal. Der Blueprint, wo is denn der? Den müssen ma wieder wegreißen. Okay, Mann. Jetzt san wir widder selber gefordert. Do e bissel zuschütten. Ja, pass uff, Burm. Wir müssen ja raus noch e bissel drobauen. Un drin müssen wir ausbauen.